Di bawah jembatan tua yang berdiri kokoh melawan waktu, setiap kali langit menumpahkan air matanya, sebuah melodi misterius selalu sampai ke telinga Linsia. Nyanyian itu lembut, penuh kerinduan, datang dari suara yang tak pernah bisa ia lihat wujudnya. Suara itu seolah menyatu dengan irama hujan, menciptakan harmoni yang menyentuh jiwa. Awalnya, Linsia mengira itu hanya imajinasinya, gema dari kesunyian hatinya sendiri. Namun, semakin sering ia mendengarnya, semakin nyata suara itu terasa. Penasaran, ia mulai memberanikan diri untuk mencari tahu asal-muasal suara indah yang selalu menemaninya di tengah badai. Malam itu, hujan turun dengan begitu derasnya, seolah langit sedang meluapkan seluruh kesedihannya. Gemuruh petir sesekali menyambar, membelah keheningan malam. Linsia kembali berlindung di bawah jembatan tua itu, tempat yang selalu memberinya ketenangan. Dan seperti biasa, di tengah simfoni hujan, nyanyian itu terdengar lagi. Kali ini, lebih jelas, lebih syahdu. Dipenuhi rasa penasaran yang tak tertahankan, Linsia memberanikan diri untuk bertanya, "Siapa yang bernyanyi?" Bisiknya, suaranya nyaris tenggelam oleh deru air. "Suaramu, indah sekali." Keheningan sejenak, hanya menyisakan suara hujan. Lalu, sebuah jawaban datang, lembut dan bergetar. "Aku menunggu seseorang." Suara itu terdengar begitu dekat, namun tak ada siapapun di sana. Linsia merasakan bulu kuduknya meremang, namun hatinya justru merasakan simpati. "Siapa yang kau tunggu?" tanyanya lagi. Jawaban yang datang terasa begitu berat, syarat akan penantian panjang yang tak berujung. Seseorang yang tak pernah kembali. Setiap hujan turun, Linsia selalu kembali ke jembatan itu. Bukan lagi untuk berlindung, melainkan untuk menemani suara tanpa wujud yang kesepian. Percakapan mereka mengalir di sela-sela rintik hujan. Dari cerita-cerita yang terangkai, Linsia mulai memahami. Ia menatap ke arah sungai yang mengalir deras di bawahnya, lalu bertanya dengan suara lirih, "Apakah kamu roh penjaga sungai?" Keheningan yang menjawab seolah menjadi sebuah pengakuan. "Ya," suara itu akhirnya mengaku. "Aku ada di sini untuk menjaga sebuah cinta yang tak sempat berakhir. Hujan ini adalah saksinya, dan nyanyian ini adalah caraku untuk mengingatnya." Hati Linsia tersentuh. Ia bisa merasakan dalamnya luka dan kerinduan dari setiap nada yang dinyanyikan. Tanpa ragu, ia menawarkan sebuah kehangatan di tengah dinginnya malam. "Maka malam ini, biar aku temani kau bernyanyi." Malam itu, dua suara berbeda menyatu, satu dari dunia nyata, satu dari masa lalu, menciptakan sebuah duet melankolis yang menggetarkan. Perlahan, suara hujan yang deras mulai mereda. Gemuruh petir telah pergi, digantikan oleh suara tetesan air yang jatuh dari dedaunan. Dari kejauhan, kicauan burung pagi mulai terdengar, menyambut fajar yang akan segera tiba. Nyanyian mereka pun berhenti. Udara terasa lebih ringan, lebih damai. "Terima kasih," bisik suara lelaki itu, kini terdengar lebih tenang dan lega. "Kau membuat hujanku berhenti." Linsia menatap permukaan sungai yang kini tenang seperti cermin, memantulkan langit yang mulai cerah. Senyum tulus terukir di wajahnya. Ia tidak mengatakan apa-apa, namun hatinya merasa penuh. Ia tahu, meskipun ia tak bisa melihatnya, ia telah memberikan ketenangan pada jiwa yang telah lama terperangkap dalam badai kerinduan. Jembatan tua itu kini bukan lagi hanya sekadar tempat berlindung, tapi menjadi saksi sebuah pertemuan antara dua dunia yang disatukan oleh melodi hujan. Kisah Linsia dan roh penjaga sungai mengajarkan kita bahwa terkadang, kehadiran dan kemauan untuk mendengarkan bisa menjadi penyembuh terampuh bagi luka yang tak terlihat. Cinta dan kehilangan adalah bagian dari perjalanan hidup, namun kenangan akan tetap hidup abadi. Kalau kamu bisa bicara dengan roh dari masa lalu, apa yang akan kamu katakan pada mereka? Tulis jawabanmu di kolom komentar. Ya, terima kasih sudah menonton cerita ini sampai selesai. Jangan lupa untuk like, subscribe, dan nyalakan lonceng notifikasinya agar tidak ketinggalan cerita-cerita menyentuh lainnya dari kami. Sampai jumpa di video berikutnya.